Governu liuhusi Ministériu Saúde seidauk tau prioridade ba ai-moruk ne'ebé sempre stock out. Diretór Organizasaun PRADET, Manuel dos Santos, hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Bidau Mota Klaran, sesta-feira, loron 14 fulan Abríl, tinan 2023. Ita-nia dezafiu agora daudaun, primeiru, ba atensaun husi governu, mak seidauk prioridade. Ya. Se signifika saida? Ida maka ita haree husi ai-moruk dala ruma stock out. Stock out ka ai-moruk ne'e, ema atu konsumu, kliente sira atu konsumu ona, dehan ai-moruk la iha. Tipu ai-moruk di'ak sira ne'ebé atu uza ne'e, kompara ho São João de Deus Laclubar, São João de Deus Laclubar uza ai-moruk segunda jerasaun. Ita-nia governu sei uza hela ai-moruk primeira jerasaun. Entaun nia efetividade ne'e la hanesan. Segunda jerasaun nia efetividade ne'e halo kliente sira bele rekupera lalais i rekupera mós ho di'ak. Primeira jerasaun só konsumu ne'e regulár. Kuandu lae, nia sei dehan satan maka stock out. Entaun ne'e obstákulu ida. Obstákulu seluk, ezemplu, hanesan PRADET ne'ebé halo ne'e, ita preokupa hela ho sustentabilidade ba servisu. Kuandu investimentu, orsamentu la iha, ba tékniku sira halo servisu, ba ajuda sira ne'ebé ita atu fó ba kliente, tanba depende ba governu, maibé governu depende mós ba estabilidade governu. Tuir diretór PRADET, ne'e hanesan dezafiu ida wainhira organizasaun ne'e la'o di'ak, mak PRADET simu osan husi governu, karik mak governasaun la'o la di'ak, entaun tenke hein hodi governasaun la'o di'ak mak foin simu orsamentu. Aleinde ne'e, presiza mós halo edukasaun ba komunidade, oinsá mak bele redús diskriminasaun ne'ebé iha hasoru maluk defisiente ou ema ho moras mentál sira. Reportajen Ana Rosária Jacinto, ka Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.